Allô tout le monde. Allô. Je m'appelle Mike Pendergast Michel. J'ai grandi dans la paroisse de Pomerode avec un maire qui, le dernier nom était Chiasson. Pendergast, c'est plus irlandaise, mais je suis une moitié de les deux. Puis aujourd'hui, je veux faire un couple de chansons. J'aime des chansons traditionnelles, des chansons folkloriques. Si probablement je veux chanter un couple de chansons de moi-même. Je fais ma vie en musique. Mais pendant la pandémie, j'ai commencé de peinturer des maisons en l'intérieur, à l'extérieur. Est-ce que quelqu'un a un job pour moi là? On va parler après là. Puis je viens de commencer la pêche d'homard aussi. C'est intéressant, toutes les expériences. Au sujet de la pêche, là, je vais commencer avec une chanson des marins. Avec un twist. Le twist est l'hymne national de notre pays, l'Acadie. Ave Maristella, Dei mater alma, Aquae semper virgo, Felix Caeli porta, Felix Caeli porta. Partons, la mer est belle, embarquons pêcheurs, guidons notre nacelle, rameaux avec ardeur, au maillissant les voiles, le ciel est pur et beau, je vois briller l'étoile qui guide les matelots. Amis, partons sans bruit, la pêche sera bonne, la lune qui rayonne éclairera la nuit. Il faut qu'avant l'aurore nous soyons doux retour pour sommer encore avant qu'il soit grand jour. Partons, la mer est belle, embarquons-nous pêcheurs, guidons notre nacelle, rameaux avec ardeur, au maillissant les voiles, le ciel est pur et beau. Tout le monde? Le ciel est pur et beau, je vois briller l'étoile qui guide les mâts. C'est ça. Je vois briller l'étoile qui guide les mâts de l'eau. Ave Maristella. Felix Caeli porta. Hey. Hey. Oh, c'est bien. OK. Je vais changer quelque chose ici. Ah. Ouais. Ah, non, le pic. J'ai un accordéon ici. J'espère que tout le monde peut le voir. L'accordéon vient là. C'est un petit peu plus tard. Là. Je veux faire un couple de chansons sur la guitare. OK. Je vais chanter quelque chose.
je viens d'apprendre. C'est un petit cordonnier qui fait la demande. Son père en est content, sa mère en est contente. J'aurais quelque chose à dire. Ça me coûte bien de le dire, faut pourtant je te le dis. Je m'aperçois qu'il rise à nous. Je te le dirai pas. Ah non, je te le dirai pas. Son père en est content, sa mère en est contente. Il n'y a que ses parents qui me marrons ensemble. J'aurais quelque chose à dire. Ça me coûte bien de le dire, faut pas que je te le dis. Je m'aperçois qu'il rit. Ah non, je te le dirai pas. Ah non, je te le dirai pas. Il n'y a que ses parents qui murmurons ensemble. Murmure qu'est-ce qu'il voudra, nous coucherons ensemble. J'aurais quelque chose à dire. Ça me coûte bien de le dire, faut pourtant je te le dis. Je m'aperçois qu'il rise à nous. Je te le dirai pas. Murmure ce qui voudra, nous coucherons ensemble. Dans une bolie carrée, suspendue dans les branches. J'aurais quelque chose à dire. Ça me coûte bien de le dire, faut pourtant je te le dis. Je m'aperçois qu'il rise à nous. Je te le dirai pas. Ah non, je te le dirai pas. Dans une bolie carrée, suspendue dans les branches, et elle craque du lit des pommes et des oranges. J'aurais quelque chose à dire. Ça me coûte bien de le dire, faut pourtant je te le dis. Je m'aperçois qu'il rise à nous. Je te le dirai pas. Et aux quatre coins du lit, des pommes et des oranges. Et à la tête du lit, le rossignol qui chante. J'aurais quelque chose à dire. Ça me coûte bien de le dire, faut pourtant je te le dis. Je m'aperçois qu'il rise. Ah non, je te le dirai pas. Ah non, je te le dirai pas. Wow! Merci. OK. Pas trop d'excitement là, parce que je commence une de mes chansons. J'avais un petit projet là, l'été dernier, puis j'ai commencé d'écrire des chansons en anglais et en français, OK? Des fois, je fais des tours dans les écoles, puis des fois, c'est une façon de commencer la musique française avec des étudiants. Coupe de mots en anglais, coupe de mots en français, puis il y a des histoires que, de chez nous que j'ai voulu raconter. Puis, premièrement, je veux faire une chanson qui s'appelle « Vieux Manuel ». Quand ma mère était jeune, il y avait un homme dans la région. Il a visité beaucoup de temps, puis il a conté des histoires, hein, des histoires de la région de Palm Road, paroisse de Palm Road, des histoires des fantômes, puis des sorcières, des jetus du sort, comme la vieille femme son nom était Vieille Dollar. Probablement, c'était le nom Dollar. Puis tout le monde a dit, oh, the old dollar, the Vieille Dollar. Puis elle jetus du sort partout. Puis un soir, là,
ma mère était assise sur la porte du four avec sa sœur, sœur Ali, Lorraine, tante, ma tante, puis elle était dos à dos sur la porte du four, puis Manuel était juste à la porte, puis elle comptait des histoires, puis ma mère a demandé, « Manuel, est-ce que tu as peur, là, d'aller dehors? C'est tout, oh, c'est foncé, c'est noir dehors, puis tu as conté des histoires comme ça, ouf. Est-ce que tu as peur? » Oh! Il a dit, « Mes chers enfants, c'est pas les morts qui me font peur, c'est les vivantes. » Puis cette chanson, c'est « Vieux Manuel », puis il y a quelque chose qu'on peut chanter ensemble peut-être, c'est « Les vivantes, c'est les vivantes. » Deux petites filles avant d'aller au lit, dos à dos sur la porte four, en attendant vieux Manuel et tous les contes à son retour. Hey Manuel, are your stories true, that one you tell about la vieille dollar? Hey Manuel, ça me fait peur, these awful tales that you have heard. C'est pas les morts qui me font peur, it's not the dead who worry me, only the ones who still have rest. C'est les vivantes, c'est les vivantes, c'est les vivantes, c'est les vivantes. Hey Manuel, are you not afraid? Out in the dark, les jetus de sort. Emmanuel, oh, dors pas bien, we hear a knocking at the door. C'est pas les morts qui me font peur, it's not the dead who worry me, only the ones who still have rest. C'est les vivantes, c'est les vivantes, c'est les vivantes, c'est les vivantes. Emmanuel, are your stories true? No one believes in les fantômes. Emmanuel, il faut courir, they'll follow you all the way home. C'est pas les morts qui me font peur, it's not the dead who worry me, only the ones who still have a rest. C'est les vivantes, c'est les vivantes, c'est les vivantes, c'est les vivantes. Emmanuel, Manuel, deux petites filles avant d'aller au lit, dos à dos sur la porte four, en attendant vieux Manuel et tous les contes à son retour. C'est pas les morts qui font peur, it's not the dead who worry me, only the ones who still have rest. C'est les vivantes, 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 c'est les vivantes. Vieux Manuel. Manuel Godet. The Harper Road. Merci. OK. Maintenant, l'accordéon. C'est beaucoup plus intéressant, l'accordéon, hein? Je joue souvent pour des enfants, des étudiants, puis oh, l'accordéon, c'est intéressant, là. C'était piano? Pas exactement. Je peux commencer avec un couple de tunes. Thank you.
À la claire fontaine, m'en alla promener. J'ai trouvé l'eau si belle que je m'y suis baigné. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigné. J'ai trouvé l'eau si belle que je m'y suis baigné. Sous les feux d'une chaîne, je me suis fait sécher. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigné. J'ai trouvé l'eau si belle que je m'y suis baigné. Sous les feux d'une chaîne, je me suis fait sécher. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigner. Sous les feux d'une chaîne, je me suis fait sécher. Sur la plus haute branche, un rossignol chantait. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigner. Sur la plus haute branche, un rossignol chantait. Chante, rossignol, chante, toi qui as le cœur gai. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigné. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigné. Chante, rossignol, chante, toi qui as le cœur gai. Tu as le cœur à rire, moi je l'ai à pleurer. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigné. N'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, tralala, n'alla pas trop loin, baigné. Okay. Les chansons folkloriques, les chansons traditionnelles, ben, c'est pas nécessaire d'avoir un instrument pour les chansons comme ça. Puis j'ai écrit quelque chose. C'était un conte, une histoire de la région d'ici d'Evangeline. Je sais pas si on habite maintenant dans la cancel culture là. Puis je sais pas si c'est est-ce que c'est propre si je chante une histoire de la région d'Evangeline? Moi, je viens de Pomerode, là. Je peux l'essayer. OK. Peut-être après le spectacle, là. C'est fini pour moi. OK. Ça doit essayer. OK. C'est une histoire qui a été contée par moi, mon beau-fils Blair. Blair, donc, qui il m'a dit qu'il y avait une femme qui s'appelle pas Manuel, ça c'est l'autre chanson. Attends une minute. Ben, elle avait des problèmes. Elle était en train d'aller à Summerside pour aller. Le cordonnier était dans le magasin de Holman's. Puis elle avait un problème avec un trou dans des souliers, puis une coupe de trous. Puis mais elle ne parlait pas anglais. Puis quand elle était là, elle était vraiment peur. Qu'est-ce que je peux dire? Elle a demandé qu'est-ce que je peux dire quand je suis là? Je ne parle pas anglais. Puis son épouse, il était vraiment gentil. Elle a dit, « Ah, c'est pas difficile. Quand tu arrives là, je parle, le cordonnier dit, « How much to smell, how much to smell my hole? » Puis, ben,
quand elle était là, elle a demandé comment, how much to smell my pole. Puis j'ai pensé sur la compte, puis sur l'histoire, puis j'ai écrit une petite chanson de la région. C'est quand ça commence. Elle a allé à Summerside, elle portait her broken shoe. She had come to get it fixed, for the bottom had a trou, and the hole, it went right through. But her English wasn't good, so she was misunderstood. When she in the doorway stood, the shoemaker had no clue, il comprenait pas de tout. How much to smell my hole? I have heard you do it well, and my bottom's got a hole. You can see from Mokarmel, mel. But there's something I must tell. There's a fellow from Miss Gush who would like to smell it too, but he smelled it once before, and the hole is sticking through. C'est pourquoi I come to you. How much to smell my hole? Do you have a deal for me? I can see the work you do, and I know it's not for free. C'est comme ça tu fais ta vie. But I come from very loin, paid beaucoup to take the train. Is the cost of smelling one less than smelling two or three? Three sur le prix, we should agree. You see, I have another hole. It's not so nice to feel, and I think it opened up. Digging in my neighbor's field, for potatoes I could peel. But the wear and tear it shows, walking from San Chrysostom underneath a heavy load. You can see it when I kneel, for my hole is near my heel. Oh, the shoemaker was in shock. He couldn't even speak, he could only shake his head. As he stared down at his feet, her eyes he could not meet. So he stood there in a sweat, such an awful sigh he let. When he lit a cigarette, Melda's anger was complete. Pleat, elle disait quelque chose à lui. So you will not smell my hole, no, Monsieur le Cordonnier. All the people, they will laugh when I walk through Egmont Bay. But to each of them I'll say, you would smell the English holes. I can see them on your bench. But you will not smell my hole, I think, because my hole is French, because my hole is French. Melda, oui. Imelda Arsenault. J'ai oublié ça. Chanson de Melda. Je crois qu'il y a assez de temps pour une autre chanson. Oublie l'autre, là. Oublie ça, OK? OK, une autre chanson de la mer pour finir aujourd'hui. En partie de le projet de cet spectacle. À Saint-Malo, beau port de mer, à Saint-Malo, beau port de mer, trois grands navires sont arrivés, nous irons solo, nous irons promener, nous irons jouer dans l'île. Trois grands navires sont arrivés, trois grands navires sont arrivés, chargés de loin, chargés de blé, nous irons solo, nous irons promener, nous irons jouer dans l'île. Dum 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 dum. Trois grands navires sont arrivés, trois grands navires sont arrivés, chargés de loin, chargés de blé, nous irons selon les épans promener, nous irons jouer dans l'île. Chargé de vin, chargé de blé. Trois dames s'en vont les marchandés. Nous irons selon nous irons promener. Nous irons jouer dans l'île. Dam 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 dam. Trois dames s'en vont les marchander, trois dames s'en vont les marchander. Marchand, combien tombé, nous irons selon, nous irons promener, nous irons jouer dans l'île. Marchand, combien tombé,
marchant, combien ton blé? 3 francs de vin, 6 francs le blé. Nous irons solo, nous irons promener, nous irons jouer dans l'île, l'amour. Trois francs de vin, six francs le blé. C'est bien de char d'une bonne moitié. Nous aurons selon, nous aurons promené, nous aurons joué dans l'île, dans l'île. À Saint-Malo, beau port de mer, à Saint-Malo, beau port de mer. 3 rondes de vivres sont arrivés. Nous aurons selon, nous aurons promené, nous aurons joué dans l'île, dans l'île, dans l'île. Merci beaucoup tout le monde. Merci.